Rimchaksoa sakantikon angni channel-ona. Da·alni video-de anga na·simangna dingtangmancha interesting video-ko ra·bataia. Uan mai dake ong·gen. Na·simang ia video-ko niangbo, unode name talen ma·sina man·gen. Da·alni video-de Facebook page-ko na·a delete ka·na nangode, permanent delete ka·na nangode, maikai delete ka·gen uni gimin skianiko on·angen. Na·simang video-ko skip ka·gija joljol bon·aona kingking niangbo, unode talbate ma·sina man·gen. Ia video-ko niahaode na·simang darang gipinni video-koba nina nangjawaha, na·simang changaigen. Uni gimin, na·simang video-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·e donangpibo, jedakode anga na·simangna gital gital video-rangko upload ka·ahon na·simang ta·rake notification-ko man·sona gita. Da·ode anga Facebook page-ko delete ka·ani gimin anga skiatgen. Uni gimin na·simang niangbo time-ko loss ka·jana. Joljol skianiona re·angna. Da·ode na·simang Facebook page-ko maikai delete ka·gen, permanent delete ka·gen. Hai, nina ia Facebook-ko open ka·atna, iako open ka·atenga. Nikode ia three line donga. Ia three line-o click ka·atbo. Nikode scroll up ka·bo. Nikode settings and privacy donga. Iako click ka·atbo. Nikode na·simang badiako click ka·atna nanggen. Nikode ia settings-ko na·simang nikgen. Ia settings-ko click ka·atbo. Click ka·atengjok. Unikode ia na·simangni page settings-ko click ka·atbo. Na·simang maikai na·simangni Facebook page-ko donahachim iano ia page setting ingipa donga. Ia click ka·atna. Nikode scroll ka·bo. Nikode iano ia access and control ingipa donga. Manage your data, modify your legacy contact, delete your page and more. Iano click ka·atbo. Click ka·atna. Nikode na·simang iano deactivation and deletion. Temporarily deactivate or permanently delete your page. Iano click ka·atbo. Click ka·atna. Click ka·atengjok, da·ode ia deactivate page ka·na man·gen. Na·simang deactivate-ba ka·na man·gen. Nikode ia delete page, deleting your account is permanent. Da·ode permanent delete ka·na sam·enga jokona. Unigimin permanent delete ka·ani gimin anga skiatenga. Nikode iano mark ka·atbo. Mark ka·atbo. Indiba deactivate page ka·na ong·ode iano ka·bo, iano indake. Indiba da·ode permanent delete ka·na man·enga. Ianosa. Nikode mamungkoba dakna nangjawa, ia continue-ko dakatbo, ia continue donga. Continue dakatengjok. Before you delete, we may be able to help. Da·ode poraini, niskode poraini man·gen. Da·ode na·simang iano continue dakatna man·gen. Iako continue dakatbo. Continue dakatenga. Ikode. Unikode an·ching ka·sine dakaina. Angaba da·osa uan gital dake nienga. Unikode iano continue dakataina. Da·ode confirm deletion ka·na iano na·simang enter password-ko nanggen. Password-ko nanggen. Password man·osa na·simang delete ka·na man·gen. Da·ode password-ko dokatna. Da·ode ia continue dakataibojok. Delete information. Ia continue. Delete page. Da·ode ia page-de delete ong·aigenok. Da·ode dongjajok. Ianon nakataigenchim. Da·ode dongjajok, delete ong·a. Na·simang da·ode changaigenok. Changjagenchim ong·ode na·simang ango sing·atna man·gen. Ba ia video-ko nitaitaimangba na·song ia Facebook page-ko permanent delete ka·ani gimin na·simang skie ra·na man·gen. Sakantian name nirikenggenok ine anga ka·donga aro changaba changaigenok. Changjagenchim ong·oba na·simang ia video-ko nitaitaimangba dake niaibo. Na·simang agangimin gita, na·simang gital ong·e ia video-ko nienga ong·ode na·simang subscribe ka·atpabo, jedakode anga na·simangna gital gital video-rangko upload ka·on ta·rake notification-rangko man·sona gita. Da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.